Oke teman-teman, menyalakan petasan Basoka Pelontar Mini Sonic Boom ya. Untuk kalian belum subscribe, bisa di subscribe, tombolnya ada di bawah, dan share ke teman kalian agar saya bersemangat bikin konten. Kalian yang mau request menyalakan petasan apa lagi, bisa ditulis di kolom komentar sebanyak-banyaknya. Kita nyalakan bosku. Let's go. Mantap, ada pretek-preteknya ya. Top.